Кішкентай ғана келе жатқан бүлдіршіндеріміз. Бүгінгі біздің Балажан бала бақшасының жаңа жылда жаңа шоу атты мерекелік кешімізге қош келдіңіздер. Олай болса, құрметті қонақтар, Ақбота тобын қарсы алыңыздар. Бақшасынан баратын кішкентай ғана бүлдіршіні сол армандарымен барлығымыз бірге бөліссек, ол өзінің армандарын Аяз атаға хат арқылы жеткізгісі келеді екен. Олай болса, барлығымыз бірге тамашалайық. Міне менің асыға күткен ерекем де келіп жетті. Менің атым Еркебұлан. Менің жасым есте. Мен Балажан бала бақшасына барамын. Менің атым маған дүнием айтып отырады. Жаңа жылдың аяқтар келеді. Және көп сыйлықтар келеді. Балаларға қуаныш сыйлайды. Олардың армандарын орындайды. Менің де армандарым өте көп. Соны екі тілегімді орындасам екен деді Аяз ата. Бірінші тілегім мен Нинді таспақалары жайлы Мортири хикаясын сүйіп көрем. Сондағы кейіпкерлердің шын бейнесін көргім келеді. Микеланджело, Донателло, Рафаэль, Леонардо. Шақар әлі жұп.
біздің мерекеге келіп, сізге арналған тосын сыйымызды тамашалатсаңыз екен. Сендерді асыға күтеміз. Сәлемне, ерке құлан. Әнді дейін жырлайын, думан да тұрт денелеп,
Дінжу, маңжан шашайын. Құрметті Аяз ата, Ақшақар, бүгінгі біздің Балажан бала бақшасына қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің мерекелік кешіміз өте ерекше өткелі тұр. Себебі бүгін бізде ең үздік өнер көрсеткен және ең үздік карнавалдың сүйіктісін көрсеткен отбасыларға жүлделі орындар беріледі. Соған орай сыйлығымыз да бар. Ал оған өзіңіз төрелік етуші боласыз, Аяз ата. Қызым, уәде беремін әділ төрелік жасауға. Олай болса, құрметті қонақтар, бүгінгі кешімізде сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Бүгін сізге жырдан алқа тағайы, шарт күлкіге толы болсын маңайым. Көргендерде көрмегенде арманда, жаңа жылын құтты болсын ағайым. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын! Құрметті аяғында, бүгінгі біздің балапандарымыздың барлығын сіздерге арнап, әдемі өнерлерін дайындап келіпті. Олай болса, номері бірінші қатысушымызды ортаға шақырсақ. Алдарыңызда Лея анасымен. Келіңіздер ортаға. Лея бүлдіршін, келе бар. Қош келдіңіз. Лея қызымыздың өнерін тамашалайық. Қожам өткізеді болдыңыз, бәрі келді. Тамаша, ағылшын тілінде керемет орындады өлеңді. Өнерің үстем болсын. Ал енді қызым, келесі қатысушымыз бар ма кенеке? Ортаға шақырайын. Иә, Аяз ата, бүгінгі біздің балапандарымыздың барлығы жақсы өнерлермен келген. Олай болса, қарсы алыңыздар ортада. Ақбота тобының бүлдіршіні Асқарды атасымен водовоз әнімен ортаға шақырсақ. Келе ғой Асқар. Атасымен бірге. Мінекі бәріміз билеп отырайық көңілдерің. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Қошемет көрсетіп отырыңыздар. Thank you.
жарайсың, жарайсың. Кетеген дарынды олар, тамаша. Өнеріңіз сүйер болсын, айқылайын көндішінім. Нағыз қазақтың баласы болып кейінді келіпсің көкінгі жаңа жылыңызға. Жаңа жылың құтты болсын. Кәнеке, тағы да бізді мүлдеп қазақымыз бар ма? Кәнеке, ордаға шақырайызшы. Қандай өнеріңіз бар? Бізді жаңа жыл кешімізге, қазақ көрсетің өзі кесті ғой. Кәнеке, тамашалайық. Алдар көсеміз ордаға келген бар. Тамашалайық. Керемет көрінісімізге көп олайын. Болса, бұл қош еметке болайын, құрметті қонақтар. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Бұл бір ерекше көрініс болды. Әрине. Мұндай көрініске еш жерден көрмедім. Енді қайда барамыз? Кегізейтінде сөйлесе бас. Жарайын аяғың шешейін. Күрегің таста айтпесе күрекпен салып жүрекпен. Кәне, алда, кір күйіңе. О, қағынан қайтып өлсеміз. Yanımıza kaynatkan adam olsun.
Жарай, төбелеске келгенде шебер екенсің. Мені қалай көтергеніңді көрейін. Кесімді әңгімен бірінші айтайын. Жарайды домбыраңды алыңда. Мен ақ. Тек мүйізіне ұстама. Баста. Қосымыз көзін қамызға қарай келді. Әй, алдар, деп тақаттар бойы. Мұйымды ешірттің ғой, әнім қашан бітет? Сондар. Әнім қашан бүгін басталады? Қызбесі біткенде әнімді өзі басталады. Онда жарайды. Әнімді айтайын деп отырсын. Әй, түш жақымын. Әнімге құрым, өзімге құрым. Көргімге меттені, естігімге меттені. Әй, мұл қазнашы. Адырам қазын, адырам қазын қазынан. Ой, жары шақсаның қазын білмейтіген сұқыр. Өйтіген қазын болуға. Өйтіген қазын болуға. Қалауыңа бұрын жауысын айтылайын бүлдіршін. Бәрек енді тамаша. Бір қошамет көрсетіп қойық ұштағыда. Ал енді қызым, тағыған дай қатысымшыларымыз бар. Ортаға шақырайын. Бүгінгі мерекеге балаларымызды дайындап келген да өнерлері бар екен. Әнеке олай болса, бүгін Ақбота тобының жаңа шығарылған өзінің тамақтарын тыңдасақ. Келіңіздер ортаға. Қандай тап бастарыңыз бар? Келе қойыңыздар, кім қандай таппақ айтады екен? Келіңіздер шортаға. Кім қандай таппақ біледі? Келе қойыңыздар ортаға. Таппақтарын тыңдайық бүлдіршіндеріңізді. Бүлдіршіндеріңіздің таппағын тыңдайық. Кенеке, кімнің қандай таппағы бар? Айта бар. No one should win, no one should house, no one me. Ой, бәрі, бәрі, бәрі. Сен маған айта бөз кенеке? Айта! Өнер көрсетен ма? Өнерін тамашалай бұнда. Кәнеке, кімнің қандай тақпа бар тағыда? Мен, мен. One, two, three. Дайын әкпел деген. Айда ой тақпан мені. Бейін кесін. Ол үзірші көйі. Жүсіна ұшу бұрай, ешқай, ешу ұжай. Қан күрмем. Мейін. Бәрі келді қосым еттеріңіз. Келесі бүлдірсіңіз қандай таппақ айтады келді? Айта бұл. Айта бұл. Бізім тілім шыршаны, сен қуанды бағшаны. Ой, маскалар, маскалар, аяз
Давай, давай. Ага. Кем нам надо так поговорить? Тағы кімнің қандай өнері бар? Иә, тата. Біздің балапандарымыздың барлығы өнер дайындап келген. Олай болса, қарсы алыңыздар. Ортада Арнұр ұлдарыңыз. Келе ғой, Арнұр. Арнұрдың қандай өнері бар екен? Тамашалайық. Есіл родилась, елочка. Мен қарсы алыңыздар. Thank you.
өнерің өзгерсін. Не деген өнерді қыз, не деген өнерді қыз. Жаңа жылыңыз құтты болсын сіздіңге. Я сата, бүгінгі біздің балапандарымыздың барлығы да сіздерге әдемі өнерлерін дайындап келген. Ал олай болса келесі қасымызды ортаға шақырсақ. Ортада Айзере қыздарыңыз. Келе ғой Айзере, байда. Айзере қыздарыңыз. Айзере қыздарыңыздың бірін тамашалайық. Қошеметтеріңіз, қошеметтеріңіз, жай екенде. Жарайсын бүлдіршінім, не деген мұн бұралған бүлдіршін? Яй, Азатан, олай болса, біз Ақпата тобының бүлдіршіндерің ортаға Мадагаскар бейінмен қарсы алыңыздар. Келіңіздер, әріміз бірге бейдейік. Thank you.
жарайсыңдар, тамаша. Мен деген балалар туралдылар. Олай болса, балалар қанеке барлығымыз Аяз атаға жаңа жыл туралы аңызды айтып берейік. Келіңіздер ортаға. Жаңа жыл туралы ән шырқайып барыңыз. Келіңіздер ортаға. Қолымыз астай көрлеріңіз. Кімге қандай орын берсем екен деп көп ойландым. Мен ойлана-ойлана келе достық жеңді деп шештім. Өздеріңіз қалай ойлайсыздар, дұрыс па? Дұрыс айтасыздар. Олай болса достық жеңді. Құрметті Аяз ата, енді бүгін кешімізді киім көрсеткен балалардан қандай киім киіп келгенін сұрап, өздерімен ортаға шығып ата-аналарға және құрметті қонақтарымызға көрсетсе қалай қарайсыздар? Бәрекелді, көрсек көрейік. Одан кейін балаларға мен сыйлықтарын тапсырайын. Келіңіздер ортаға. Арқаңыздарыңыз қандай киім киіп келді екен? Мінекей, пошамен тұрып отырайық бәріміз. Пошка нинзе. Деді пошка нинзе костюмі киіп келген. Жақсы дайындалғандарды көріп тұр. Солай емес па қызым? Жарайсыңдар, рахмет. Ал енді бүлдіршіндер, менің сонау жерден Еркебұланға және Еркебұланның сендердей достарына алып келген көптеген сыйлықтарым бар. Сол сыйлықтар тапсырайын сендерге. Әнеке. Болса, қошеметтеп қойсаңыз. Арнұр деген бүлдіршініміз қайда екен? Арнұр келе ғой. Арнұр келе ғой. Қошеметтеріңіз Арнұрға. Асқар атты бүлдіршініміз қайда екен? Асқар, ай бәрекелді, қошеметтеріңіз. Мадияр атты бүлдіршініміз қайда екен? Мадияр атты бүлдіршініміз. Мадияр келе ғой. Бәрекелді. Бұл алда бетті баламыз емес пе жаңағы? Өнер үстен болсын, өте талантты бала екен. Айзере қайда, Айзере. Келіп, Айзереге басым еттеріңіз. Бәрекет, Айзере. Жаңа жылы құтты болсын, Айзере. Мың құралған биші бол. Даниал. Даниал атты бүлдіршініміз қайда. Бәрекет, Даниал, бер.
Кәсіпі қандай келеді? Қандай келеді? Айрин атты бүлдіршініміз қайда екен? Келе бай. Ильяс атты бүлдіршініміз қайда екен? Құтты болсын жаңа. Қошеме тұрып отырыңыз. Тағы қандай бүлдіршініміз керек? Диана да бүлдіршініміз қайда? Аян қайда? Келесі жылы тағы өсесің, тағы сыйлық алып келеді саған. Бейбарыс. Жаңа жылы құтты болсын, бейбарыс. Сыйлықтарыңыз құтты болсын, балалар. Сыйлықтарың ұнады ма? Жаңа жылы құтты болсын. Бүгінгі қонақтарымызды мерекелік кешімізге әдемі дайындалып келіпті. Сол сыйлаған қонақтарымызға да сіз сыйлағаныңыз бар. Оны табыстау үшін Балажан балабақшасының директоры Алтын Бикеге сөз кезегін берсін. Береке алып келсін. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Олай болса, құрметті қонақтар, аязаттарымыз бен ақшақтарымыз көптестен бұрын, соң бір бейнемен жауапсақ. Қане дейін? Білесек, білейін. Аталар, балалар, келіңіздер ортаға. Барлығымыз аязаттармен бірге билейміз. Бүлдіршінді келіңіздер. Менімен кім билейді? Аталар, келіңіздер. Thank you.